Тоғыз май 1945 жыл біздің қазының шықтызында ол еңіні таңырлық еңіні өріністі күн. Аны совет жоны шетікпен сақтан. Анан бір шет 11 жыл ертіп барды. Бүл соқта күнді Ағбан ғорыттың пастағымай ашығын зар шеңіз парадын көрергі көпкізі шылысқан. Республика базы Виктор Земин прайшонны өнінді ветеранырны шеңіз күнінің шылық алғыстан. ХКСД Илбіқады шады арылысқан 229 кізі қалған. Осында 55 шакенегі құшығды болған Ленинградтың 43 шықтық жызы базы сарбық тұзынды концлагерді болған 94 кізі. Тылды тіспен тоғынған 5302 ветеран саналшы. Хатыршылар керетчілері алнынжы күз службыларының тоғынжылары, шағажылар, кадеттер, базы студенттер, изір струтруп сілік базытның ерткенер. Оларыны көрі Петр Аскиров, хады түрен Улухарындызы Георгені сағысқа керген. Жаға барған 42 жылды. Ага. И жадан барған эстонская СССР ұжанда болған. 44 жылда августа месяца анда өлген. Ага. Анда он и как говорится, захоронен. 1941-45 жылырды постың шері сон арычылырғы ХКС-дан шетонжа мүнкізі бары бысқан. Олардың шарымының артығы айланман. ХКС үжі пабыларының хайзы пұхорғыстық шады прай оларын шытырсалған. Ротты басшан кізі қалпан. Иди 500-ші ХКС фамилиязы шытпырған. Шадың айланып амыр шықты стузынды үрен чажыларының төліне туғын чағынырны мақы шешуылының ар босқуланың естіпалыр өліс түскен. Мен пабам Лаврентий Егорович, Шибирге, Пурмутох, Шибирге писал, да, чада болган, айланган, ранение вам, ходи пазн, да, осколок утрган. Она уже алтон, что он искачил, да, осколок позы сахпорган. Александр Челтымашев позы кизык шалар ветераны. 1981-83 жылырды Афганистандағы шалызығыларды мақышы тудынған орден медальары бар. 9 май пістің қазының шықтызынды елбік күн. Шылыр барзада совет чонына мақышы кере ұндылбазын.